tere hommikust, kogudus, et astume kõik nüüd rõõmsalt sissepoole, kes seal veel sebivad väljas pool, et alustame oma Jumala teenistusega. Et üks päev lugesin piiblit ja mulle hakkas seal meeldima, et kuidas Jeesus küsib igasugused küsimusi oma jüngritelt, et näiteks, et kes te arvate, et mina olen. Ja ka sellega tihti peale ongi see, et me nagu pioneerid üritame õiget vastust leida, aga Jeesus ei oota meil tihti peale õiget vastust, kui ta tahab teada, mis sul on. Ja temas küsimustes on rohkem võibolla vastuseid kui küsimusi. Ja see ongi see, et ma just ka seda mõtlesingi, et isegi siia tulles, et ma arvan, et kui Jumal küsiks sult, et miks sa tulid siia? Et ma arvan, et need on olulised asjad tihti peale oma südames paika panna, ja võibolla panemegi oma südamed valmis Jumale ees ja ei olegi oluline, et mis see vastus seal on, et kas see õige põhjus on, et nüüd ma olen nii püha, sellepärast ma tulin. Ma arvan, ei ole see, et kui seal on häda, vaev, ma arvan, Jumal ikka ootab, et sa tuleksid siin ja lihtsalt ole aus tema ees ja suhta temaga. Ma arvan, see on lihtsalt koht olla temaga ja saamegi temaga nüüd kokku. Et ma arvan, tõuseme ja palvetame. Kallis isa taevas, me tuleme sinu ette. Sina oled meie kuningas ja preester, sina oled meie isa ja sina kutsud meid lapsedeks ja sõpradeks. Sinu eest ei ole mitte midagi meie eest peidetud ja sa tahad meiega suhelda ja avada meile oma südant. Ja me palumegi, et sina püha vaim mu kaudu tuleksid siia ja suhtleksid meiega. Ja kelle on vaja lohutust, sa annad lohutust. Kellel on vaja julgustust, sa annad julgustust. Kellel on ülevoolavalt rõõmu, see jagagu rõõmu sinuga. Sina oled iga ühega meist sellises olukorras, kus me täpselt olemegi. Ja me lihtsalt üle kõige palumegi, et sina puudutaksid meid, et me ei läheks siit minema sellistele, nagu me tulime. Et me oleksime silava Jumalaga kokku saanud ja siit edasi läinud. Jeesuse nimel. Amen. Me teeme nüüd ühe ülistuslaulu ja siis loeme piiblit. Sel päeval, mil ma hüüdsin siin, sa minu hüüdu kuulsin. Nüüd orust läbi kõndides on kiitus minu huulin. Nüüd rõõm minu südamel ja püha rahu hingele. Nii on hea ju seigella selle. Sest minu kui olen oma Jumalale lähedal. Minu õnn on see, kui olen oma Jumalale ligi. Iga päev, iga öö, sinuga koos, sinuga koos. Tahan ma viibida. See pärast tahan kiidelda. Miski muu ei meelida, su kõrval tahan kõndida. Sellist rõõmu mu südamel ja püha rahu hingele ei leia kuskil muu ja maailma. Sinu kätes see endus alla. Sest minu õnn on see, kui olen oma Jumalale.
kui olen oma Jumalale lähedal, minu õnn on see, kui olen oma Jumalale ligi, iga päev, iga öö, sinuga koos, tahan ma viibida. Aitäh, ülistajad, et nüüd tuleme ja loeme Jumala sõna. Alustame Vanatestamendiga. Ja peale seda on meil tunnistuste aeg, nii et kellel on südames midagi jagada, panke ennast rõõmsalt valmis. Ma loeksin esimesena psalmid 123, 1-4. Ma tõstan oma silmad mägede poole, kus tuleb mulle abi. Ma tõstan oma silmad sinu poole, kes istud taevas. Vaata, otse kui sulaste silmad vaatavad oma issanda käte peale, otse kui teenja silmad vaatavad oma emanda käte peale. Nõnda vaatavad meie silmad issanda meie Jumala peale, kuni tema meile armu annab. Anna meile armu, issand, anna meile armu, sest meil on enam kui küllalt põlgusest. Meie hing on küllalt saanud tunda jultunute irvitust ja uhkete põlgust. Järgmiseks ma loen Hesekieli 2:2-5. Kui ta minuga rääkis, siis tuli mu sisse vaim ja pani mind jalgadele seisma ja ma kuulsin teda, kes minuga rääkis. Ta ütles mulle, inimese poeg, mina läkitan sind Iisraeli laste juurde, vastupani ja rahva juurde, kes on mulle vastu pannud. Nemad ja nende vanemad on mu vastu üles astunud otse tänase päevani. Neil lastel on jultunud näod ja paadunud südamed. Ma läkitan sind nende juurde ja sa pead neile ütlema. Nõnda ütleb issand Jumal. Ja kuulaku nad või ärge kuulaku, nad on ju vastu panija sugu. Nad peavad siiski teadma, et nende keskel on olnud prohvet. Tere hommikust, mina olen Luuka 6:27-31. Kuid ma ütlen teile, kes kuulete, armastage oma vaenlasi, tehke head neile, kes teid vihkavad, õnnistage neid, kes teid neavad, palvetage nende eest, kes teid halvustavad. Kes sind lööb põse pihta, sellele pakuga teine, ja kes sinult võtab kuue, sellele ära keelaga särki. Anna iga ühele, kes sinult palub, ja sellelt, kes võtab sinu oma, ära küsi tagasi. Ja nii nagu te tahate, et inimesed teile teeksid, nõnda tehke neile. Ja siis loen Heebrea 12:25-29. Vaadake, et teie ei tõrgu kõnelejad kuulamast, sest kui ei pääsenud maa peal pakku need, kes tõrkusid kuulamast sõnatoojat, siis palju vähem pääseme meie, kui me pöörame selja temale, kes on taevaist. Tollal pani tema hääl kõikuma maa, aga nüüd on ta tõotanud. Veel kord panen ma värisema mitte üksnes maa, vaid ka taeva. Sõnad veel kord näitavad kõigutatavate kui loodud asjade muutumist, et püsiksid kõigutamatud. Olgem siis tänulikud, et me saame kuningriigi, mis ei kõigu, ja teenigem sellepärast Jumalat talle meelepäraselt, alla heitlikkuse ja aukartusega, sest meie Jumal on neelav tuli. Aamen. Aitäh teile. Nüüd on meil aeg tunnistusteks, et kes on esimene julge, kellel on Jumal midagi hiljuti teinud. Ma loodan, et puhkuse hooaeg ei ole kõikidel Jumala suhte ära võtnud ja Jumal ei ole ka puhkusele ju ometi läinud. Nii et aga seal üks on meil.
Tere armsad, kes me Jumala koda armastame ja rõõmuga oleme siia tulnud. Ma tahan oma tunnistust sellepärast anda, et Jumal on kõikjal viibiv, kõike teadav ja kõike nägev Jumal. Möödunud nädalal mul oli selline kogemus, et ma läksin oma prügikasti välja viima ja panin selle ava või tähendab uks võtme, millega ma lahti teen selle väikse sõrme peale. Ja kui ma prügi välja raputasin ja muidugi see sõrmes libises ka võtti ära. Aga mul oli kusagil kiire minek, ma ei saanud koju vaadata, aga palusin Jumal, tee nii, et keegi oma suurt prahti ei viskaks siia, et muidu ei näe seda enam võtid. Ja läksin oma asju ajama, see võttis ikka natukene aega, tulen tagasi. Aga siis sees oli niisugune tunne, küll ma selle võtme kätte saan. Palusin muidugi, et Jumal seda juhiks. Tulen tagasi, võtan kepiga, millega ma käin, vaatan, onki minu võtti seal, aga see prügikast on nii sügav, et mina ei ulata seda võtma. Jumal, ühtegi inimest ei ole ümber. Kallis Jeesus, saada kedagi, kes võiks aidata mind selles asjas. Ja äkki keeran ringi, üks meeste rahvas tuleb. Mina viipan käega ja palun, armas inimene, olge hea, aidake mind. Ta kohe tuli suurte sammudega sinna, pistis käe prügikasti ja võttis minu selle võtme, nii et minu võtti oli käes. Aga mul oli, teate, tühine asi, eks ole? Aga mul oli sellepärast hea meel, kuid et Jumal kõike teab, Jumal kõikjal viibib, Jumal kuuleb meie palved, kui me palvetame. Tundub küll, et see on nii väike asi, et kas tasub sellepärast palvetada. Aga mina noorast põlvest alates olen harjunud iga asja pärast palvetama. Ja see on minu kogemus, et Jumal on, ei ole kunagi võlgu jäänud. Ja see on tõesti Jumala aukse tunnistus, et Jumal tõepoolest paneb tähele kõik meie sammud ja millega me tegeleme. Ja siis ma tahan lugeda ühte, mis ei ole minu loodud, aga siin on niisugused head mõted, et mul kodus, kui ma endale lugesin, tuli südamesse, et ma loen ka kogudusele seda. Ja selle pealkiri on võidu elu. Ma loen aiglasemalt, et me tabaksime seda mõtted. Kui mind unustatakse ja jäetakse tähele panemata ja kui näeb, nagu põlgaksid kõik mind, aga mina alandan ennast selle alla ja tänan issandat südamest kõige haavamise ja alandamise eest. See on võit. Kui töö, mida teed, naertakse välja, kui su soovidest tõmmatakse kriips läbi ja sinu tahtmise vastu tehakse, sinu nõu laidetakse, sinu kavatsuse tühistatakse, sina aga võtad kõik vastu rahulise armastuse ja kannatusega. See on võit. Kui sa lepid iga toiduga, iga ihukattega, iga ilmaga, iga elupaigaga, kõigi inimestega ja ka üksildusega, millesse Jeesus sind saadab. See on võit. Kui sa iga teise paha tuju, iga viivitust,
iga käratsemist ja kibedust, mida sa ehk küll heaks ei kiida, siiski suudad alla neelata, ilma et need sind ärritaks. See on võit. Kui ma võin võtta vastu ja kannatada teiste juures iga rumalust ja iga patuse vastu rääkimist ja tagakiusu, nagu Jeesus seda on võinud, see on võit. Kui sa iialgi ei püüa hiilata ja välja paista enese ega oma tegudega, kui sa midagi ei tee tühja aupärast, vaid kui sul on tõsine tahtmine jääda tundmatuks ja teadmatuks, et aga ainult Jeesus võiks välja paista ja tema austatud saaks, see on võit. Aamen. Aitäh. Nii, on veel tunnistusi. Ma tean, et Lemme Ketter tahtis. Palun. Tule ja ülesse. Et siis, ma arvan, kaamerast näeb siin ka ilusti. Ma tegelikult ei tahtnud tere hommikust, aga kui püha vaim paneb midagi südamele, siis me ju ikka läheme, on ju. Et ma olin eelmine nädal oma kodukoguduses nii palju, kui ma oma armsa beebikese kõrvat saan, mis on nüüd 6 kuune kohe. Ja püha vaimendis mulle nagu sellise hästi tummise ja tõsise julgustuse siis koguduse jaoks öelda. Ja ma kuidagi kogesin siia koguduse sõites, et see hakkas uuesti mul sees õõguma. Et ma lihtsalt kordan need sõnad ja võibolla see on sinu jaoks. Ja siin just õde luges nii tummiseid häid sõnu. Ja see sõna on see, kui Jumal paneb sind raudvoodi külge ja opereerib sind ja toimestust ei ole, siis palun ära jookse ära, kannata ära. Et ja teine selline analoogne pilt, mis mul tuli, oli see, et teate, kui inimesel on silma häda, siis ta viiakse nagu silma opile. Ja kui see ei ole üld toimestusega, narkoosiga, siis ta pea fikseeritakse kuskile jubadasse. Noh, see on ka mingi metallkiiver või selline kohutav uudukas stsenaariumi moodi. Pea fikseering, sellepärast, et see on ülitappis töö, mis seal toimub. See on vaja, silm on vaja fikseerida, nägu on vaja fikseerida, inimene on vaja fikseerida. Muidu võib lõhkeda midagi, tulla verevalum. Eriti kui patsient otsustab, et liiga valus on ja repib lahti ennast, sealt läheb minema. Aga võt see kiusatus meil on, kui on hästi valus ja on aru saamatu ja meil on nagu kaose tunne oma elus, et sina, kes sa oled selles nagu valuses kohas ja sa ei saa välja, ära palun mine sealt raudvoodi külest ära. Noh, raudvoodi on näiteks see, kui inimese südame rütmi pannakse proovile, et seotakse ta sinna kinni, jälle sõike tore meditsiiniline, reaalne asi. Ja siis minu mõelest, kas ta käib ringi, et seda südame ja rütme tuleks välja. Ehk siis tekid, see on nagu koormustest, et teine on siis, et ta jookseb jooksulindi peal ja siis seda voodit raputatakse. Aga ta peab olema ise nagu puhke seesundis, et siis tuleb see nagu autentne südame häire välja. Et teine kord Jumalal on vaja meid suruda kõvasti vastu seina, et ta saaks teha seda, kas silma oppi meile või seda mingit muud asja. Aga ta teeb seda, sest ta armastab meid. Et palun ära rebi lahti ennast sealt ja jookse ära. Et muidu sa ei saa terveks, sa ei saa vabaks ja sul tuleb see asi nagu 10 aasta pärast 3 korda hullamini veel läbi teha. Et ma lihtsalt julgustan ja ma toon ühe näite ka, et mina tahtsin ära joosta, kui ma tahtsin ära kolida järgmisse korterisse hirmsasti ja siis ma ütlesin Jumalale, et nii raske on, et minu perenaise närv ei ole mitte punane, vaid ammu suri ära ja läks taevasse, et mul ei ole ruumi kui kappe panna ja asjad on hunnikus ja see on jõudne ja ma pean igapäevast vaatama. Ja siis Jumal ütlesin, et noh, ma olen selline aktiivne inimene ka, et teeme ära ja püha vaim ütles mulle, et mida sa tahad? Kas sa tahad minu ajastust või sa tahad oma rida? Et oma rida ajandes sul rahu pole, tee mis tahad. Ja siis ma nii hindan seda, kui Jumal on nii autentne meiega. Sest mina olen selline inimene, et ma nüüd
ütlen need asjad välja, mida ma mõtlen Jumalale ja ma ootan tema käest siis seda lahendust. Ja ta ütleski, et sinu valik, kui sa ei kannata seda ära ja ajad oma rida, lähed kinnisvara.ee ja otsid esimeselt juhtuva mõnusa ilusa luksusliku koha, siis rahu sul ei ole. Palju õnne, mine. No, ega ma ei läinud. Istusin ja kannatasin. Väga paha oli. Aga Jumala vaim andis ja siis ühel hetkel tuli meil koguduse laagrisse, andis lihtsalt sõna, et kuu lõpuks te olete uues kohas ja oli. Ja juhtus. Ja nüüd on rahu. Nii et palun ära mine ära sealt operatsioonilaualt. Aitäh. Aitäh. See oli tõesti väga hea sõna. Ja ma arvan, aga Jumalaga nii ongi, et asjad väliselt ei ole need, mis nad sisemiselt on. Ja ma ütleks, me kõiki ootame ärkamist ja kui me loome apostlite tegusid, siis nagu unustame ära, et aga selle ka kaasas käis meeletu tagakius. Ja ma arvan, meil siin koguduski on see mõte läbi käinud, et võite saada, on vaja võidelda ja sõjas olla. Et see nagu on tavaliselt ebameeldiv olukord. Nii et on meil veel tunnistusi, kes veel tahab midagi öelda või kellele Jumal on pannud midagi südamele. Loeme kolmeni ja kui ei ole, siis lähme ülistusega edasi. Üks, kaks, kaks ja pool. Okei, okay. Ma arvan, et Jumala sõna on meiega olnud ja Jumala vaim on siin ka meiega. Nüüd lähme ülistusse. Aitäh. Jumal, me oleme siin sinu ees ootuses. Selle ootuses, mida sina saad tegema ja mis sul meile varuks on täna. Jumal, me palume, et miski inimlik ega maine ei saaks seda takistada, seda, mida sina tahad meil öelda, kuidas sina tahad meid kõnetada täna. Jumal, me lihtsalt avame ennast täielikult sulle ja jätame maha kõik muu tühise. See, mida sina näed, et ei peaks meie sees olema. Lihtsalt tuleme sinu jalge ette, sinu juurde. Siin sinu ees, sulane ootab sulle. Siin sinu ees, seisan ma. Siin sinu ees, ma ootan ja kuulan sulle. Siin sinu ees, isä. Seisan ja ootan su hää, mul rahu on.
siin sinu ees, sulane ootab sulle. Siin sinu ees seisab ma. Siin sinu ees ma ootan ja kuulan sulle. Nüüd tule täida vai, kui seisan ja ootan su hääl. Mul rahu annad ja kätel kannad edasi saab. Nüüd tule täida vai, kui seisan ja ootan su hääl. Nüüd tule taas ja valgusta mu sidansa. Kus seisan ja ootan su hääl, mul rahu annad ja kätel kannad edasi saab. Mul rahu annad ja kätel kannad edasi saab. Siin sinu ees sulane ootab su hääl. Be
võta ja võta meie enda õiged mõttelaadi. Vormi ja vormi oma armastuse tulesame. Selame su jaoks
enam ees su jaoks. Jeesus kõrgeim kõigis nimedes. Jeesus me päästja pole ühtki teis. Väärtiga hinge tõmme miruse, selam ees su jaoks. Enam ees su jaoks. Sina oled see elu õhk, mida me tahame hingata, mida me tahame enda saina rohkem ahmida. Tõesti, et me saaks olla kindlalt ehitatud, kindlal alusele, mis on Jumal sina. Jumal, me tõesti avame oma silmad imetluses sellest, kes sa oled, sellest, mida sa teed meie eludes ja sellest, mis sul on plaanid siga ühe meie jaoks, Jumal. Kallis isa,
ma tänan, et me oleme saanud tulla su ette, isa, ja oma nõrkuses öelda, et sina oled vägev, isa. Sina oled kuningate kuningas, sa oled vabaduse tooja, sa oled probleemide lahenduse tooja. Ma tänan, isa, et sina puhutad meid ja ma tänan su püha vaimu kohal. Ma tänan, et su püha vaim avab meie kõrvad, meie meeled, isa, et külvi tuleb ette, isa, et sõna tuleb sinu käest, isa. Ma tänan, et su püha vaim võib langida külvi peale, isa, ja ma tänan, et see võib olla meile kosustuseks, isa, mida sina tahad täna meile öelda ja küll läbi külvi, isa. Ma tänan, et kanalid on puhtad, isa, et see võib voolata täna, isa. Oora lakande, me saame täidetud püha vaimuga täna. Ma tänan selle eest, isa, mis sul plaanis on. Tänu, Jeesus, aamen. Halleluja. Aitäh teile palvetamast, aitäh sulle. Istugem ja aitäh ülistajatele ka. Kas ei olnud hea ülistus? Ma olen tänulik. Tänane teema on selline, mida tegelikult on väga raske kirjeldada ja rääkida. Aga Piibel räägib sellest väga, väga, väga palju. Kui Jumal selle teema südame peale pani, siis ma mõtlesin, et seda ei saagi ju. Kuidas sa räägid? Mina olen ju ainult inimene. Aga märkan, et Piiblis räägivad ka inimesed ja Jumal ise ja Jeesus räägib sellest ja Mooses räägib sellest, Paulus räägib sellest ja meile on selle kohta antud tõotused. Ma isegi julgeksin öelda, et see teema, mida ma tean, ma ei ole veel välja öelnud, on midagi, mis on tegelikult kogu loodu algus ja lõpp, mis võtab ka meid enda sisse ja mille jaoks me oleme kõik loodud. Ja see on Jumala au. Jumala au. Mingil hetkel ma küsisin, tegelikult ma ütleks nii, ma küsisin Jumala käest, kas ja mida ma tean Jumala aust. Ja mulle meenusid mõned hetked, mõned momentid enda elus, kus ma tean, et ma puutusin kokku millegagi, mis on palju, palju, palju suurem, palju, palju, palju võimsam, palju, palju, palju kiirgavam, eredam, tugevam, ilusam, võimsam kui miski, mis ma tavale elus üldse kogen. Tõstke käsi, kui keegi on selliste asjadega kokku puutunud. Me oleme Jumala auga kokku puutunud. On olemas asju, mis võtavad sult jalad maha, sest sa saad aru, et sa oled tühine selle juures. Mõned teist on kuulnud minu pääste lugu ja ma võiksin ütelda, et see oli selline koht. Üks uhke inimene, ilmselt ka sina, iga üks saab sellest tegelikult samastuda. Jalutab, arvab, mõtleb, planeerib ja siis tuleb Jumal sisse ja ütleb. Ma olen siin, mis sa sellega peale hakkad? Ja ta lihtsalt ongi ja see läbistab sind, see võtab sind täiesti teiseks. Nüüdke tunne, et mu rakud sulavad ära. Minul oli selline tunne ja ma sain aru lõpuks, et oh, tänu Jumalale ma püsin püsti. Ja tegelikult, kas pole tõsi, vahel me lausa kukume selles. Ma küsisin Jumalalt ka seda, mis on siis vahe Jumala pühadusel ja Jumala aul? Kuidagi nagu... Ja võibolla kõige lihtsam on mõtelda selle peale niimoodi, et Jumal on püha, see on tema karakter, see on midagi sellist, mis meile on tegelikult täna võõras. Meid on loodud pühaduseks, me teame, et Aadam ja Eeva olid loodud osadusse Jumalaga päeval ja ööl selles kõndima olema, selles toituma, selles elama. Tänagi meie oleme täpselt samamoodi sellesse kutsutud ja Jeesuse vere ja pääste läbi on meil ligipääs sellesse kõige pühamasse. Sinna ruumi, kus oli paks vahesein, kuhu inimene ei saanud minna, sest ta sureks. Jumal on püha, aga tema ligiolu, seal, kus tema liigub, seal, kuhu ta läheneb, seal kaasneb tema au. See on umbes nagu on olemas üks aine, mis on üli väga võimas. Maailmas on mõned sellised ained. Vahel mõtlen radiaktsiooni peale, kuna kiirgus on üks sõna, mida Jumalas kasutab. Ja see on juvitav, et kiirgus või hiilgus või vägi, ka transformatiivne vägi, tuleb Jumala käest.
Ja see vägi on midagi, mis temast tuleb välja. Kui tema liigub, siis inimesed võivad hakata tänavatel tundma Jumala ligiolu. Sa lähened kuskile ruumi, astud sisse ja kellegagi on kaasas selline asi, et sa vaatad, oot, ma pean siia vähe fokusseeruma selle jaoks, et pihta saada, mida Jumal praegult tema kaudu teeb. On ju nii. Jumala pühadus viib meid palju kaugemale sellest, mida me täna tunneme. Ja teises Moosese raamatus, Mooses suhtles Jumalaga ja ütles, ma tahan sinu palet näha. Ja mida Jumal vastas, ma kõik vist mäletame seda, see on 33. peatükk teisest Moosese raamatust. Jumala sõna, Jumal ise ütleb talle, sa ei jää elama. See inimene, kes näeb Jumala palet täies hilguses, ei saa elada. Jälle mina mõtlen, miks me siis ei saa elada. Ilmselt meie süda ja meie tõesti raku ülesehitus on selline, et me lihtsalt klõps ja otsas. Nagu elektriga vahel on, et lülitid ütlevad välja. Liiga palju väge läks läbi, lülit ütles välja, nüüd on ruum pime. Jumal annab meile seda Jumala au ligiolu sellisel astmel ja sellises faasis, et me võiksime sellega ära harjuda, et me võiksime sellele ligineda ja mitte surra. Jeesuses Kristuses, kes võitis surma ja kes elas täiusliku püha elu. Ta elas sama karakteriga nagu Jumal, selle tõttu ta sai olla Jumala ligiolus vastu võetud. Jälle, meie oleme sellesse samasse kutsutud. Aga ma mõtlesin, et ennem kui minna nagu võibolla lihtsalt igale poole, kuhu mõtted viivad, teeks sellise ülevaate, kuidas piiblis Jumala au võib saada näha liikumas. Kohe loomisest saadik, te esimene peatükk. Esimese Mooses raamatus räägib sellest, et Jumala vaim hõljus selle maa peal, kus oli täielik segadus. Ja siis, ja see sõna on peaaegu nagu haudus, hõljus, tegutses, ta oli intensiivne. Muideks üks rasku, või tähendab üks sõna, mis on Jumala au kohta, heebrea keeles ongi tegelikult raskus, tihedus. Inglise keeles substance, mis on nagu selle asja olemus on nii sügav, et see puudutab sind. See mõjutab sind. Kui sa tunned ära tõe või tõelise ilu või tõelise, ütleme, püha asja, siis see puudutab sind teatud sellise gravitatsiooniga. Üks sõna on gravitatsioon. Sa saad aru, siin on midagi suuremat. Ma ei ole sellega kokku puutunud, ma ei ole isegi harjunud, aga see on püha. Niimoodi siis ta hõljub vette kohal. Siis lähme edasi Moosese elamu koguduse telki. See on teise Moosese 40, 34 ja 35. Ja me oleme seda siin nii palju, see on üks mu lemmikirja kohti ja Saalomoni tempel ka, ma loen selle ka. Kus te mäletate, pilv kattis koguduse telgi ja issanda au hiilgus, täitis selle elamu. Isegi Mooses ei võinud minna koguduse telki, sest pilv oli laskunud selle peale ja issanda au hiilgus täitis elamu. Mooses, tema käte töö ja ta ei saanud sisse minna, sest keegi teine läks sisse elama, võttis üle. Ja Mooses sai sellest aru, midagi suuremat on seal. Samamoodi teises ajaraamatu 7. peatükis, kui Saalomon oma palve oli lõpetanud, te mäletate kõik see pühitsemine ja tegutsemine, aga ohvrid veel ei olnud ohverdatud. Kui ta oli oma palve lõpetanud, siis tuli taevas tuli ja põletus ohvri ja tappa ohvrid. Need olid need esimesed, olgu. Ja issanda au hiilgus täitis koja. Ja preestrid ei võinud minna issanda kotta, sest issanda au hiilgus oli täitnud issanda koja. Ja kui kõik Israeli lapsed nägid, kuidas tuli alla tuli, tuli on üks vorm. Meil oli ühes kirjakohas siin ka, mis lõppes selle sõnaga. Jeesus on neelav tuli või issand on neelav tuli. Oli ju. Vanas testamendis tuli rasked tumedad pilved, maa värinad. Need on kõik märgid Jumala ligiolust. Kui Jumal tahab raputada maid ja taevaid, seegi oli tänases kirjakohas meil ette loetud, siis see on tema, kes seda teeb. Tema väe, tema vaimu ja tema puhumise, tema hinge õhu läbi need asjad mürisevad ja ragisevad. Ja tema testib läbi asjad, mis on püsiva jäävad, need, mida ei saa raputada. Ja see olgu meie
kogudused Kristuses Jeesuses. Pühadus ja auhiilgus ei tule meist endast, selleni ma jõuan ka. Ta ütles, ja kui kõik Iisraeli lapsed siis nägid, kui tuli alla tuli ja issanda auhiilgus oli koja kohal, siis heitsid nad silmili maha kivi põrandale, kummardasid ja tänasid issandat, et tema on hea. Saate aru, et sellises ligiolus sa pead teadma, et Jumal on hea. Ja on põhjust tänada, et ta on hea. Sest tema vägi on liiga võimas, et me saaksime temaga kuidagi talle vastu seista. Mul on hea meel, kiitus Jumalale, et meie Jumal on hea. Ülistus ja kiitus talle, et ta tutvustas ennast sellisena ka Moosesele, ta ütles, mina olen rikas heldusest, pikameelne ja halastaja Jumal. See oli tema esimene pool. Ta ütles, ta katab kinni ja täidab ja toob õiglus esile ja kõik need asjad. Aga peamine, esimene, mille järgi Jumal ennast tutvustab ja millesse Taaveti laulud kõik oma usalduse ja ankru panevad on Jumala headus. Jumal on alati ustav. Jumal toob esile oma õigete valguse nagu särava keskpäevase päikese. On nii. Ja seda uskuda ja sellesse toetuda on ülioluline sinul ja minul koos ja kogudusel koos. Ja kiitsid, et tema on hea ja et tema heldus kestab igavesti. Nii et vanas testamendis me näeme väelisi Jumala ligiolu ilminguid, kus inimene ei jäänud püsima. Loomine on selline, templite täitumine on selline, aga mida Jumal ütles? Me teame, et juba Eedeni ajas Jumal ütles Aadamale ja Eevale, nüüd minge ja võtke üle see maa, vallake see maa. Viige minu nimi, sisuliselt minu karakter, kuna nad olid loodud Jumala palge järgi, kogu maa üle ja tehke sellest elav tempel. Vaenlane võttis ära, täna me sellest pikalt ei räägi. Me oleme täna tavaline inimene tänaval, kes ei ole uuesti sündinud, on surma ikkes. Sellepärast on meil elusõna, meil on väeline elusõna meie sees, mida me ei tohiks häbeneda, sest et see on, mis Paulus ütleb, vägi igal ühele päästeks. Vägi, mis ei ole sinust ega minust, vaid mis tuleb ülevalt. Jumal on pannud oma väe sellesse sõnasse, mida sina täna jagad oma naabrile. Ja need, kes on uuesti sündinud, need siis on nagu tähed taevas, mida pihustatakse üle terve maa ja igal pool, kus me oleme, me kanname seda elusõna ja inimesed saavad päästetud. See on nüüd see pilt, mida Jumal soovib näha, igatseb näha ja see on tema päästedisain kogu maailmale. Mitte ainult juutidele, mitte ainult valitutele, mitte ainult kõrgetele, haritutele, kellel on mõistus väga, väga, väga terav. Vaid ka rumalatele, madalatele, vaestele, nendele, kes on hävituse tangide vahelt vaevu pääsenud. Kõikidele on see väeks, et elada ja tõusta üles ja saada restaureeritud. Ja siis saatis ta Jeesuse, piiblikest paik, tänu Jumalale tema poja saatmise eest. Heebrea 1.3 ütleb selgesti ja ma natuke lõikan vahe. Kuna laused on vahel nii pikad ja me kuuleme neid nii tihti, siis ma mõtlesin, ma lõikan ära sellised asjad, mis võibolla seda sisu otseselt ei puuduta, et on lihtsam mõista, kuidas see joon jookseb. Jumal on nüüd meile rääkinud poja kaudu, kes olles tema kirkuse kiirgus ja tema olemuse kuju ning kandes kõiksust oma väe sõnaga. Ma loen selle uuesti. See on nii laetud just nendest terminitest, mida me Jumala aust räägime. Ta on tema kirkuse kiirgus ja tema olemuse kuju ja kandes kõiksust oma väesõnaga. Tema on istunud au suuruse paremale käele kõrgeimas taevas. Kuulete neid sõnu? Au suurus ja tema paremal käel. Teise Korintose 4.6 ütleb, sest see on Jumal, kes on hakanud särama meie südames, et tekiks tunnetuse valgus meis. Tunnetuse valgus, mitte lamp, vaid tunnetuse Jumala valgus meie südameis, mis kasvab järjest teravamaks ja selgemaks, et see saaks meis tekkida Jeesuse Kristuse isikus olevast Jumala kirkusest. Ma loen selle uuesti ja jälle siin on väike jupp välja võetud. Sest see on Jumal, kes on hakanud särama meie südames, et tekiks tunnetuse valgus Jeesuse Kristuse isikus olevast
Jumala kirkusest. Inimlikult, naturaalselt meil ei ole sellist tunnetust üldse. Ma usun, et igaüks meist mäletab, kui me esimest korda saime aru, et oot, nüüd on tegemist Jumalaga. Ja see tunnetus võibolla algul oli selline, et kas tõesti mina jagan ära või? Kas tõesti mina tunnen selle praegu ära? Kui see ei olnud just nii võimas, et see sind silmini lõi. Aga see tunnetus on määratud kasvama. Ja veelgi enam, me oleme määratud sellele järgnema, seda janunema, seda taga ajama. Me räägime Jumala otsijatest või Jumala hõlma kinni aaramisest. Mäletate, kui jälle veritõbine naine ja me räägime Jaakobist, kes võitles ingliga ja ütles, et lahti ei lase. Kõik need head näited, kus ta ütleb, sina oled minu elu ja mina sellest lahti ei lase, sest sinus on pääste, sinus on au, sinus on igavene elu. Kuhu me küll peaksime minema? Sinus on kirkus, mida meil naturaalselt üldse ei ole. Ja iga üks kõikust kohast sa tuled, kui sa oled janune, siis sa ei lase sellest lahti. See on see asi, millest sa jääd elama. Sa lähed sellele järele. Ja meie toitumine ja kasvamine selles võib olla väga unikaalne ja erinev. Me ei muutu üldse ühesuguseks kus juures. See on hea uudis, see on ka natuke keeruline mõnikord, sest me ju tahaks, et me kõik oleks nii ühte moodi. Aga tegelikult see on parim uudis, et inimene, kes elab Jumalale täies väes, on unikaalne ja väga hästi varustatud selleks, et Jumalat teenida täies kiirguses, nagu Jeesus seda tegi. Jumal oli pannud Jeesusesse kogu oma kuju. Selle tõttu tema sai teha seda ainsana absoluutselt täiuslikult. Meie saame elada läbi Jeesuse absoluutselt täiuslikult, kui me tema vaimule, pühale vaimule, Jumala vaimule alati järgneme ja kuuletume. See on ainus viis, et elama jääda. See on meie hapnik. See on meie jõud, see on meie mõistus, see on meie eluabi häda ajal. Tema tuleb ja püüab meid kinni, kui me hakkame kukkuma. Tema tuleb mudasesse sügavusse järele, nagu Taavet ütleb, ja ulatab oma käe, et tõmmata meid välja ja panna meid taas kalju peale. Mitte meie. Üks koht, kus me nägime Jeesusest väga selgesti seda, et Jumala vaim ja Jumala au tuli tema peale, on transfiguratsioon. See on Matteuse 17. peatükis, kus eesti keeles siis ütleb, ja ta muudeti. Teine sõna on ka kirgastati. Ta muutus nagu eredaks, ebamaiseks, väega täidetud ihuks. Nende ees. Ta pales äras otse kui päike ja ta rõivad said valgeks otse kui valgus. Nüüd meie kui Jumala rahvas. Mõtleme, mida on siis Jumala rahvale sellest kõigest kasu, et Jeesus 2000 aastat tagasi muutus kuskil mäel teravalt valgeks. Meile on öeldud ja antud need samad elusõnad ja see sama eluvaim, millest Jeesus elas. Üks mu lemmik asju, mida ma alati rõhutan, on Jeesus ütleb ise oma suuga, et ta ei teinud mitte midagi muud kui seda, mida ta nägi isa ees tegevas. Mis tähendab seda, et sina ja mina samuti ei peaks rabelema ja tõmblema ja üritama teha mitte kõike, mida inimesed arvavad, et on kindlasti oluline, hea ja tähtis. Sest siis me lähme ribadeks. Ma tunnen inimesi ja kuulun aegajalt ise sinna hulka, kes niimoodi tahavad ja üritavad. Aga meie oleme need, kes me ei otsi mitte heaks kiitu ja isegi kultuurilist sellist patsutust õlale, mitte inimestelt, vaid me ootame heaks kiitu Jumalalt eneselt, kes meid tunneb läbi ja lõhki ja teab meie südame motiive. Me võime väliselt teha väga häid asju ja keegi ei pane isegi tähele võibolla, mis meil südames on. Aga Jumalat me ei peta ära. Ja kui me läheme Jumala ette palve ruumi, nüüd see on üks aupaik. Teate, et kui sina lähed Jumala ette põlvili või kuidas sa oled, seisad või selili põlvili, aga kui sa tegelikult ka otsita üles oma vaimus päriselt, mitte lihtsalt sõnadega, vaid kogu sinu olemus otsib teda taga, niimoodi nagu hirv igatseb veeojade järele, sa ei jäta järele ennem kui sa tunned, et ta on nüüd sinuga rääkimas. Siis see on aupaik. Seal kohal hõljub, täpselt nagu loomispaigas, Jumala vaim. Ja ta loob uusi asju sinu sees. Ta räägib sulle uusi asju, ta räägib oma häid plaane. Ja tema plaanid ei ole väeta, vaid tema plaanid ta täidab ise enda taevase väega. Kui Jeesus tuli maa peale, siis ta oligi täiesti inimene. Nii nagu sina ja mina oleme täiesti inimesed. Aga mis järgnesid Jeesusele?
Mis oli see tunnus, kui mäletate, kui Johannes küsis, palus oma jüngritel minna Jeesuse juurde, et ütelda, et kuule, minge küsige nüüd, et kas me peaksime kedagi teist ootama või on tema messias. Mäletate seda kohta? Mida Jeesus lasi tagasi saata? Mis oli see sõnum? Mäletate, mis sõnum oli? Kurdid kuulevad, pimedad näevad, jalutud saavad kõndima. Viige talle see sõnum. Mida see tähendas? See on vana testamendi keel sellele, et Jumal on kohal, Jumala riik on teie keskel. Seda räägib uus testament teises kohas otse välja ka. Aga kogu vana testament, mis oli juutidel peas, rääkis sellest, et kui Jumal on meie seas, siis hakkavad sündima, mis asjad? Väeilmingud, asjad, mida inimene ei saa teha. Paulus ütleb täpselt samamoodi, meie evangeelium ei ole mitte sõnades, mitte moraalis, mitte viisakas olemises, vaid väes. Nüüd ma tean, see teeb meid kõiki natukene ebamugavaks. Kui külvil oleks vägi tagataskus, siis ma tervendaksin kõik, kes siin haiged on või ja nii edasi. Aga tõsi on ikkagi see, et meil on ligi väes sellele väele juba täna. Saame me öelda aamen selle peale. Meil on täielikult ligiolu. Meie ülesanne enne kohad üles otsida ja seal olla aktiivselt alandlikult tühjaks ennast kallata ja Jumalalt vastu võtta. Iga kord kõik, mis ta tahab. See on sinu töö, minu töö. See on meie koostöö Jumalaga. Aga Jumal järjest vastavalt ajaloo joonele, kui siin oli loomine ja siin on, kus kogu maa on täidetud Jumala auga, me räägime sellest ilmutusraamatust, ma loen ühe paar kirjakohta ka, siis siin vahepeal toimub pidev asja kirgastumine ja sinu rida on sellest kirgastumisest kinni haarata ja püüda. Kui sa olid siin eile, siis see on väga hea olemine tõenäoliselt. Ma ei hakka selle üle ju palju arutlema. Aga täna, kus tahab Jumal, et sa täna oled? Mis on laual täna? Mis sul on lauale täna pandud? Jeesus ütleb ka sellist asja, et tema leib, see tähendab tema jõud, tema tugevus, tema tervis oli teha isa tahet. Mitte süüa tervislikult, mitte teha, okei, ma ei hakka spordi pihta saatma midagi. Toitumine tervislikult, söömine ja spordi tegemine ja väga head mõtted ja kõik need head eneseõpetuse asjad, mida me YouTubeist ja podcastidest ja lehtedest ja eneseabi raamatutest loeme, neist on pisuke abi, ütleb Piibel. Ütleb ju. Aga jumalikust treeningust, jumala teenimises või jumala tundmises on abi igaks asjaks nii selles kui tulevases ajastus. Sinu ja minu fookus oleks väga hästi, kui see oleks selle peal. Sest sellest on kasu igal ajal, igas asjas, läbi kõikide ajastute, läbi itse aja, keskaja, tänase aja, kuni tuleb Jeesuse Kristuse tulekuni. Ja edasi, kõigis asjus on sellest kasu. See olgu meie rõõm ja meie koht. Nüüd see vägi või see aare ei ole meist endist, ütleb 2. Korintuse 4.7. Ta ütleb nii, see aare on meil aga savi astjates, et võrratult suur vägi oleks Jumala oma ja ei midagi meist. See on selgemast selgem, kui keegi tuleb ette ja palvetab või jutlustab või teenib ülistuses või kasvatab oma lapsi Jumala kartuses või teeb midagi oma ühiskonnas, mis on oluline. Kui sa saad aru, kui ta teeb seda väega, et see on arm. Paulus konkreetselt kutsub seda sõna. See, ma kahjuks seda tegelikult oma jutlusesse sisse ei panda, aga ma tahaksin öelda. Jumala kingitus on see sama juur heebrea keeles kui armuannid. Need on kingitused otse taevast väega ja see on meile nagu sissemakse tulevasest aust, tulevasest kuningriigist. Annid väeilmingud täna koguduses, tervenemised, kui me räägime erinevatest teenistustest ka meie enda kogudustes. Kui sina oled terveks saanud kellegi palve peale, kui sina oled hakanud profeteerima Jumala vaimus, siis need on juba väe asjad, mis on nii öelda sisse makse, mille Jumal tegi täna meie ellu selle tulevase au eest või selle tulevase au maitseks, eelmaitse. Nüüd meie saame teha mõndasid asju selleks. Ma natukene vaatan, kus mul oli üks hea koht, mida ma tahaks teile lugeda.
Vaadake, meie kirja või tähendab isegi sellises vestluses on olemas selline kõnepruuk, nagu keegi on ülevisiksus või väeline isiksus. Räägime nüüd puhtalt inimlikult. Et ta on nagu kõrgemast soost või kõrgema mõttelaadiga. Ta on avara silmaringiga. Ta on helde olemusega. Meil on sellised karakteristikud, kui me kellestki räägime hästi, on tegelikult nagu mini variandid sellest, kuidas Jumal oma absoluudis on. Meie austame neid, kellel on Jumala karakter juba loomu poolest läbi ajaloo. Kui inimesest räägitakse, kes on nii öelda langenud väga põhja, kuulsite, ma ütlesin langenud väga põhja, siis me ei räägi enam ülevusest, me räägime madalusest. Ja meil, ma kahjuks ei leia omal üles oma märkmeid, aga meil on erinevaid sõnu, kus me ütleme, et keegi on roojane, keegi on kitsarinnaline, ta on tähenäri ja ta on vaenulik, ta alati otsib kuskil viga. Ja sa tunned tegelikult ära enda ümber, aga vaata eelkõige enda sisse. Kas sa kaldud olevat rohkem siia poole või sinna poole? Ja nüüd Paulus ütleb Uues Testamendis korduvalt, või riietage ennast Kristusega. Pange selga need karakteristikud, olge selles elavad, milles on Jeesus ja Jumal. Meil on alati valik, igal päeval ja igal ööl, igal hommikul, aga eriti rasketes olukordades. Lemme mainis tunnistuses seda, et kui pannakse tankide vahel, siis tahaks ära joosta ja see on väga üldinimlik. Aga need on need kohad ka, kus Jumal ütleb, oot, ma tahan nüüd näha seda väelist iseloomu sinu sees. Ma tahan näha seda kirkust, mis sinust esile tuleb. See, et sa jääb püsima. See, et sa ütled, issand, sinu tahe sündi, kui niimoodi nagu Getsemani aias oli, Jeesuse suust tuli. Ta oli tangide vahel, ta palvetas vere piiskasid läbi naha. Meist ei ole keegi selle koha peal olnud. Hüüdes öö läbi kõval häälel Jumala poole. Ja siis ta lõpetab selle palve ja ütleb, aga sinu tahe sündigu. Ja seda ootab nüüd Jumal ka meie sees. Kui meil on korter väike või autot ei ole või lapsed käituvad halvasti või, siis tõuse kõrgemale ja ütle, issand, sinule kuulub kogu au, kogu vägi, kogu riik, kõik kuulub sinule, minu lapsed kuuluvad sinule ja ma õnnistan neid sinu nimes. See, mida sulle ei ole, selle on Kristuses kättesaadavaks teinud sulle Jumal ise, taeva isa. Ja see ongi meie pärand. Kui meie Jumala rahvana seda enda sisse ei võta ja sellest ei ela ja selles ei tugevne ja oma muskleid ei kasvata, siis me oleme väetid ja mitte heas mõttes, vaid siis me oleme väetid vastuoluks Jumala tahtmisele. Me oleme nagu rumalad lapsed, kes ei võta kasvatust. Meile on antud taevased andi, milles me oleme kutsutud elama, aga kui me neid kas põlgame või neisse ei usu või neist kinni tugevasti ei haara, siis me paratamatult muutume järjest nõrgemaks. Ja teate, mis on kõige hullem? Me hakkame toetama üksteist oma nõrkuses. Me oleme, ma tean, mul on sama moodi. Jaa, meil ongi sama moodi, jaa, aga olgu see minekuks. Olgu homme teisiti. Olgu homme tugevus minu pärusmaa. On ju, aamen. Olgu homme tugevus sinu pärusmaa. Olgu sinu vaimu annid homme sinu tugevus, sinu, milleks Jumal võib ainult pisikese särtsu saata ja sa juba selles liigud. Ma tahan ühte asja siia vahepalaks ütelda. Ma olen täiesti veendunud, et Eesti koguduses on kõik Jumala annid täies väes olemas. Meil ei ole vaja, mulle väga meeldivad, kõik jutlustajad välismaalt. Kõik on ägedad, tõenäoliselt. Paljud. Aga teate, mis oleks veel võimsam ja mida ma arvan, aeg on valmis, on, et Eestis tõusevad ülesse päris profetid selle maa jaoks. Eestis tõusevad ülesse päris Jumala sõna jagajad sellisel kombel, et see lõikab südamesse. Et Eestis oma koha peal on olemas inimesed, kes panevad käsi inimeste peale ja need saavad terveks. Ja kas me ei ole juba nägemas neid asju? Las see au kasvab. Las see tõuseb esile rohkem. Meie ei peaks olema mitte pidurid sellele ega väravad, mis on kinni. Vaid mida ütleb Vana Testament? Sillutage maad au kuningale. Kogu au tuleb meie Jumala käest, kes ta kutsutakse au kuningaks. Sillutage maad talle. Olgu meie meeled ja mõtted just nende asjade peal. Üks
üks tsitaat on, mida onlainis saab näha. Keegi, kuna ma vaatasin järgi, et kas on midagi head tsitaati, ei võtnud ühtegi sisse, et te teaks, kõik on minu enda või piibli oma. Aga seal oli üks tsitaat, mis on hästi nagu pöörelnud ringi ja tuleb välja, et vales variandis. Et isegi ei mäleta praegult, kas see oli. Ma ei hakka ütlema, kelle poolt see oli. Üks kirikuisadest. Ja selline tsitaat on, et Jumala auks on täielikult elav inimene. Ja see kõlab päris hästi. Eks ju? No umbes, et see inimene, kes täiest rauast elab, see on ja toob Jumala lau, kuna ta elab täiest jõust. Loomulikult, kui siis tegelikult konteksti vaadata, siis see kirikuisa ütles, ta rääkis Jeesusest, kes elas Jumala tahtes kõigest oma väest, kõigest oma hingest ja kõigest oma jõust ja see toob Jumala lau. Meie oleme kutsutud Jeesuses elama Jumala tahtes, tema kutsumises ja liikumises, kõigest oma väest, kõigest oma jõust, kõigest oma tarkusest ja energiast, mis meile on antud. See on Jumala au. Nii et ma ei lisa midagi muud. Ja meil on, ärge, ma lihtsalt tean, et mõned inimesed on sellised, kes kuuldes minu juttu võibolla, võivad mõelda, et see inimene on küll nüüd liiga umbes, et mida ta nüüd tahab, et me hakkame kõik siin pühalt täna elama või? Ei, Jumal on annud meile hingamise, rõõmud, head toidud. Ta ütleb, pidutsege, tähistage, olge rõõmsad, teine teise ülde, kiidelge issandas. Kõik see on teine osa, lihtsalt see praegult ei ole see koht, milles minu võibolla sõnum on. Nii et seda ärge unustage. Ikka tuleb väga rõõmud seda issandast. Ja kõigest muust ka oma heast abikaasast ja toredatest lastest ja sõpradest ja kõike. Aga mõte on selles, et kui sul on valik ja sul on aega vähe või kui sul on pinged, siis tea, kust su elu sõltub. Eks ole ju? See, et sa lähed mäkke ronima, võib olla küll väga hea, aga see, et sa lähed mäkke Jumalat otsima, on tunduvalt parem, sest sa tuled sealt tagasi teisena. Eks ole ju? Tahtsin selle kohta veel öelda, kui teise Korintose 4:7 ütleb, et see au ei ole midagi meist. See teeb väga imelikuks selle olukorra, kui keegi tuleb ja ütleb sulle, hästi tehtud, võimsalt palvetasid või võimsalt jutlustasid või voh, kuidas vaim sind täna ikka üle võttis umbes, et sa oled ikka äge. Et see on hästi keeruline koht, kui niimoodi on ja meil on kõigil mingites tugevustes, kus inimesed vaatavad, ma vähemalt arvan ja loodan, et meil on kõigil kohti, kust Jumal kasutab meid ja keegi tahab võtta komplimenti, et siis või tahandab anda komplimenti, siis teadke seda ja mina olen pidanud selles osas meelt parandama. Ma alati peaaegu pahandasin, kui keegi mulle niimoodi ütles ja minuga on mõned pastoritki selle üle nagu riielnud, et miks sa niimoodi reageerid, sest ma tean, et see ei ole ju, ükskõik, mis tuleb head kuskilt välja, ei ole ju minust, meist, eks ju, ütleb konkreetselt siin. Aga on küll nii palju, et me teeme koos tööd Jumalaga. Kui sina ei lähe ja ei tee seda, millest Jumala vaim tahab läbi tulla, siis sa ei tee koostööd. Ja seda sõna kasutab jälle Paulus väga tihti üldse. Kui te tahate Jumala aust ja inimeste suhetest lugeda, siis lugege Pauluse kirju. Vaimu annid ja Jumalas liikumine on puhtalt tema jaoks vaimu läbi üldse võimalik. Meil ei ole võimalik seda teha liha läbi. See ei tule meie sisse. Ja teine asi on see, et kui me hakkame inimeste au taga otsima, siis me enam ei ole õiges kohas. Ja see on nüüd veel olulisem. Tehke nende komplimentidega, mida tahate. Aga põhiline on see, et me ei otsiks inimeste au. Ja sellest räägib piibli kirjakohad õpetussõnades korduvalt, et see on meile nagu trap. Püüniseks. Nad püüavad sinu jalad kinni, nad hoiavad sind teatud ringis ja ühe koha peal nii lahedalt minu mõelest ka jälle Paulus kirjutab, et te kiidate üksteist teine teisega ja olete selle üle hästi õnnelikud. Ma panin täiesti parafraasi, aga põhimõtteliselt te soovitate üksteist teine teisele. Aga kus on Jumala soovitus? Et teil tekivad niisugused vägevad, võibolla vaatame Ameerika peale, niisugused lahedad mingisugused jutlustajate ringid, kes kõik üksteist soovitavad, aga kes võibolla Jumala tahtest on kuidagi juba välja langenud. Et näiteks selline võimalus. Või see sama, et me kinnitame üksteist asjadest, mis ei olegi Jumalast. Et hooligem sellest, et me saame au ja kiituse ja rahulolu
oma palvekambris. Selle rahulolu, mis Jumal tahab meile anda, et me ei tuleks ja ei oleks janused sellele, et keegi meile kogu aeg õla peale koputaks ja kuidagi inimlikult meid üleval hoiaks. Täna on kõva leib, on ju, natuke peab närima, selles mõttes, et ikka teravam natuke. Nüüd me saame Jeesust tagasi tulemas näha ja ta tuleb täpselt samamoodi oma kirkuses, fanfaariga, suure pasuna hüüuga, pilvedes ja maa väriseb ja taevas väriseb, niimoodi nagu me lugesime. Väe ilmingutes, kõik, mis siin maa peal on, saab olema raputatud ja surnud saavad tõusma üles. Paulus räägib Jumala väest, kui üles tõusmis väest, mis meie ihudes, täna surelikes ihudes, on juba tegev. Jälle, annustatud ainult sellise kraadiga, et me otsi ei annaks. Aga see on meis juba tegev ja sinu vastuvõtu võime on arendatav. Vaadake ja võtke omale eeskujusid. Mina arvan, Paulus ütleb ka samamoodi, võtke mind eeskujuks, võtke meid eeskujuks. Mis pärast on inimestel vaja eeskujusid? Sellepärast, et meie enda mõttevaailmal on kalduvus muutuda järjest kitsamaks. Aga kui kuskilt otsas sa vaatad edasi ja näed kedagi või ja see peab olema keegi ikkagi inimene, ma arvan, sest ega me ei saa kedagi muud võtta kui inimest eeskujuks. Et, ja see võib olla surnud inimene. Selles mõttes nende asjad on ju kätte saadavad, kas raamatute või aga olge inspireeritud. Vaadake see sõna inspireering, inspire, tuleb sisse hingus. Kui miski on inspireeritud, see tähendab Jumal hingas selle sinu peale. Jälle, tuli taevast, mitte maa pealt. Huvitavalt räägib esimese Korintose kirjas 15. peatükis ja ma loen ainult 40 ja 43, nii et ma natuke hüppan. On taevalike ihusid ja maapealseid ihuseid, kui taevalike hiilgus on teistsugune kui maapealsete oma. Autuses külvatakse meid siis meie ihusid ja kirkuses äratatakse üles, nõtruses külvatakse, aga väes äratatakse meid üles. Meie veel ei tunne ennast sellisena, nagu Jumal meid saab nägema ja me ennastki saame nägema sellel päeval, kui Jeesus saabub tagasi. Habakuki 2.14 ütleb ja ta räägib sellest tulevikus, sest maa saab täis issanda autundmist otse kui veed katavad merepühja. Me oleme seda nii palju siit lugenud. Mis ta siis ütleb? Sest maa saab täis issanda autundmist. Tundmine piibellikult ei ole lihtsalt see, et ma olen kuskilt entsüklopeediast lugenud. Tundmine on see, et me oleme kõik olnud põlvili maas selle väe ees, milline Jumal on. Tundmine on isiklik kogemus, mida keegi sinult ära võtta ei saa. Ma hästi, hästi julgustan. Ma tean, meil tuleb teadetesse ka. Me teeme taas ühe palveülistuskogunemise. Hästi julgustan otsida kohti ja palun siia tulemist samuti, aga kodugruppe või võimalusi, kus te lihtsalt palvetate niimoodi, et te panete aja kõrvale ja panete oma agenda kõrvale, sest siis saab Jumal tulla oma auilgusega ja rääkida asju, näidata asju, seletada asju, instrueerida ja varustada sind viisidel, mida sa elu sees mõistusega välja ei mõtle. Inimene, kes on kristlane ja sellist aega ei võta, ei saa olla väga efektiivne. Ja ta võib muutuda murelikuks, võib muutuda närviliseks, võib olla rajalt maha võetud ja siis imestame, et kus me oleme. Palve on see tegelikult, mis ajab juure sügavale. Et siis kui on ka kõrbe aeg, vihma ei ole, siis meie puud kasvavad siiski väga võimsaks ja kannavad palju vilja toiduks nendele, kes tulevad välja pealt. Okei, mis see siis tänasesse puutub? Ma natuke mõtlesin, ma toon tänasesse päeva ka, et kui ma hakkan otsi kokku tõmbama. Püha, või tähendab, piibel siis räägib, et meile on antud tunnetus selleks, et elada Jumala pühaduses. Nii et ärgem kartkem seda sõna. Pühadus, kui seda defineerida, on siis täiuslikkus ja Jumal on absoluutselt täiuslik. Meie saame olla täiuslikult ainult siis, kui me püsime Kristuses Jeesuses, tema nimes, tema viisides, tema olemises, tema sõnas, tema ligiolus. Ja suhtume samamoodi asjadesse, nagu tema suhtub. Kurjasse kurjasti, heasse, sinna me hüüame ja püüame kinni. Püüame kõik hea kinni. Hagai teine peatükk, 9. peatükk, salm ütleb, selle koja tulevane hiilgus saab suuremaks, kui oli esimesel, ütleb vägede issand. Ja selles paigas ma annan rahu, ütleb vägede issand. Vaadake, me lugesime Saalomani ja Moosese telki ja templit.
see au, mis saab tulema nüüd, saab olema veel suurem. Ja nüüd, kui ma mõtlen veel, räägime apostlite tegude alguses, kus Jumala vaim langes ülemises ruumis. Mäletate, tulekeeled igale ühele ja vaim täitis nad niimoodi, et nad hakkasid profeteerima ja keeltes rääkima. Kõik vaimu ilmingud, kõik läksid tänavale ja kuulutasid evangeeliumi väes. Jeesus ise oli öelnud, ärge minge ilma selleta, ärge minge ilma väeta, võtke vastu vägi, siis teil on ka vili. Aga seegi saab olema väiksem kui see, mis tuleb. Kas te sellest saate aru? Veel on tulemas. Vihm on ainult alanud. Ta oli võimas siis ja kui me praegult loeme apostlite tegusid, siis me ütleme, issand millal. Aga kas te mäletate väikest asja, mida Jeesus ütles? Jeesus ütles, need teod, mida teie saate tegema, on veel suuremad, veel arvukamad, veel imelisemad. Nad on teistsugused, neid on nii palju, et nendest ei saaks raamatuid kirjutatud. Mäletate? Me oleme nende asjade künnistel, kui sa usud ja alandlikult hakkad selles liikuma. Meil on kalduvus panna väike lukk peale. Me paneme oma hingele luku peale. Aga me oleme tegelikult kutsutud kogu hingest Jumala teenima. Ole elav ohver. Lase endale tuli selga panna Jumala poolt. Ja vaata, kuidas sa ära ei põle. Vaata, mida ta sinuga teeb. Ole elav ohver. Ära karda. Sest see vägi saab olema veel suurem ja see hiilgus saab olema veel suurem kui esimesel templil. Tema vaim siis selle au läbi, kui au langeb, siis ta kutsub inimesi, ta taastab inimesi, ta tervendab inimesi, ta kõnetab inimesi, puhastab inimesi, ta väestab, ta annab tuleviku plaane, ta räägib asju, mis on ülevalt taevas just tänaseks päevaks. Jumal on elav Jumal, kes meiega täna räägib. Ja kõige lõpuks mõned küsimused. Võibolla keegi küsib, aga kuule, et kas Jumala au ei olegi kõikjal? Et piibel räägib ju sellest ka. Kas kellelgi tuli siuke mõte? Ma ei tea. Keegi mõtleb piibellikult. Alati mõelge piibellikult, kui keegi midagi räägib. Tegelikult piibel räägib sellest ka, et tema au juba on kõikjal looduses. Et kõik taevas ja maa kiidab. Ja see on täiesti tõsi. Aga nii nagu ma just neid kirjakohti lugesin, Jumala au laskub teatud kohtade peale intensiivsemalt. Läbi piibli sa näed seda. Ka Uues Testamendis apostlite tegudes sa näed, ütleb, Jumala vaim tuli kohale või see võidmine tuli kohale või Jumala vaim liigutas kedagi midagi tegemast. Ja samas on näiteks, Hesekiel kirjeldab sellist liikumist, kui tema nägi templis Jumala au liikumist. See liikus ära templi lävelt, ütleb 10:18. Oli hõõgus seal kohal ja siis ta nägi, kuidas see liikus ära. Jumala ligiolu on ka liikuv. Ta on nagu aupilv. Mäletate, templiga käis kaasas ka see tulesammas või siis pilveks ju päeval. Teine küsimus. Meie ju Jumala au kohale tulla ei saa. Miks sa siis sellest räägid? Aga tegelikult, kui võtta niimoodi, siis Jumala sõna on kogunisti ja läbinisti üks eluandev instruktsioon. Tegelikult, kui seadust tõlkida eesti keelte paremini, ja pastor Veikole see alati meeldib ja on oluline öelda, siis see on nagu seadmine, need on Jumala sätted. Kuidas Jumal sättis asju liikuma, niimoodi on ta neid väljendanud seaduses. Nii et kui heebrealased ütlevad seadus, siis nad ei mõtle nagu seda, et nui neljaks, võt nii on ja kogu lugu, vaid need on sätted eluandvad viisid. Ja selle tõttu ka Jeesus ütleb, tulge minu ligi, otsige, ärge olge petetud. Vanas testamentis me teame on olemas Deuteronomy, see on neljas Mooses või? Viies Mooses, kus ta räägib elu ja surma seadusest, needusest ja õnnistusest. Jälle, meil on valik. Nii et selles mõttes jaa, me ei saa Jumala au ise kohale tuua, kuid me saame temaga teha koostööd. Meil on oluline panna tema seadus silmad ette ja elada selle järgi, sest siis on meil see tulevik ja vähe ligiolu. Kui me oleme sellest teadmatusest, siis Jumala sõna ütleb ka rahvas hukkub. Nii et selles mõttes on oluline. Me ei saa seda kohale tuua, aga me saame tema ligi hoida ja tema poole hoida ning tema poole hüüda. Ja mis tähtsust see täna mulle omab, on viimane küsimus. Põhimõtteliselt tundlikkus.
Ma tean, et iga üks siin ruumis on võibolla täiesti erinevatel astmetel ja mõne jaoks võibolla kogu see jutt on täiesti võõras. Ja ta peab hakkama alles seedima seda täiesti algastet, mis on tegelikult piiblis nagu mustvalgelt kirjas, et kus Paulus ütleb, et mitte, vaimu, mitte liha läbi, vaid vaimu läbi me elame, eks ju. Et me võibolla mõned peavad seda hakkama. Mõnel on teissugused astmed, aga tõsi on selline, et näiteks tõel, tõde on üks Jumala auhiilguse osi. Tema karakter on olla tõde. Tõel on vägi ja tõel on kaal. Tänapäeval öeldakse näiteks, et oo, igalühel on oma tõde ja selle tõttu, kui sa vaidled, see lõpeb kohe nagu sellise surnud punktiga. Ei lõpe. Need, keda Jumal on kutsunud, need kuulevad tõde, ütleb Jumala sõna. Need, keda Jumal on kutsunud, need kuulevad tõe, tõde teeb neid vabaks. Amen. Uuendame oma meeled. Ilu, isegi ilul on tõeline võime inimesi nutma panna. Inimesed, kes on võibolla lõhkunud, räbustanud, kriitseldanud ja nii edasi tulevad Jumala juurde ja hakkavad nutma ilusat maali nähes või päikese loojangut nähes. Ilul on keel, mis on väeline. See on Jumala au, kiirgus ja meil kõigil on vajadus selle jaoks meie hinges olemas. Nii et rajagem ennast sellele kaljule, mis ei kõigu. Tessaloonika 5.21 ütleb, testige siis kõike. Kõiki asju tuleb testida, aga hoidke kõvasti kinni sellest, mis on hea. Või mis on õige, mis on tõeline. Ja lõpuks siis südame asend. Raja oma süda asjadele, mis on ülal. Mäletate? Filippuse 4.8. Viimaks veel vennad, mis on iganes tõene, mis on auväärne, mis on õige, mis on puhas, mis on armastus või imetlusväärne, mis on ülendav ja kui miski on vooruslik ja kui miski on kiidetav, selle peale mõelge. Amen. Tõuseme ülesse. Ma tahaksin palvetada ühe palve, mis on tegelikult hästi hõrnasti, aga samas sõnade poolest väga täpselt ehitatud Johannese 17. peatükile. Teate, me räägime ärkamisest ja hästi palju öeldakse ju ka, et sõna ärkamine ei ole piiblis. Ja mina natuke vaidlen, sest et seal ütleb ärka ja sära, see tähendab ärka ja sära. Aga ütleme ärkamine sellises viisis, nagu me väga ei kasuta. Aga Jeesus pidas ühe ülempreestelliku palve. Ennem kui ta ristipuule läks. Ja selle põhjal ma praegu palvetaksin. Proovime kaasa palvetada ja andke oma süda issandale üle. Tundke ülesse, kus ta teie sees liigub. Isa, me ülistame sind ja kiidame sind. Ma tänan, et sinu vaim on tegev täna oma koguduse seas. Et sina riietad meid kirkusega, nagu sa pruudile annad tema rüü. Et sina puhastad meid tõega, nii nagu sa puhastad igast plekist. Ja nii nagu sa oled annud meile eelmaitse sellest, mis on tulemas, niimoodi me tahame täna palvetada Jeesuse järgi ka nende sõnadega. Isa, kes sa oled oma auga rüütanud, oma poja Jeesuse, kes sind meis väestab. Meie igavene elu on see, et me tunneksime sind ja sinu läkitatud Jeesust Kristust. Tema lõpetas töö, mille sa talle andsid ja austasid teda enese juures väe hiilgusega, mis tal oli sinu ligialus enne maailma rajamist. Meie oleme tunnetanud ja uskunud, et sina tema läkitasid. Ja täna me palume, et ta saaks ka meis ülendatud. Püha isa, hoia meid, et me oleksime üks samamoodi, nagu sina oled üks Jeesusega. Pühitse meid oma tões. Sinu sõna on tõde. Samuti nagu sa läkitasid Jeesuse maailma, on Jeesus nüüd läkitanud meid. Tema pühitses oma elu meie eest, et me saaksime pühitsetud tões. Ja me palume, et me kõik oleksime üks Jumalas selliselt, et ka maailm usuks. Jeesus andis meilegi selle sama auhiilguse, mille sina andsid talle, me võiksime saada täielikult üheks. Nii, et isegi maailm mõistaks, et sa oled meid armastanud. Kõige kõrgem Jumal, me tahame olla ühes Jeesusega ja näha seda auhiilgust, mille sina talle andsid.
Sina läkitasid Jeesuse ja tema andis meile sinu nime selleks, et armastus, millega sina oma poega armastasid, oleks ka meie sees. Me palume, et Jeesus elaks meis. Aamen. Aamen. Tänu Jumalale. Istuge palun. Halleluja. Aitäh, Külvi. Selle jutuse peale vist oleks vajasti tõesti veel sellist seela kohta siin pool tundi istuda ja mõtiskleda ja mediteerida, aga kahjuks peame edasise programmiga edasi minema ja tänu Jumalale, et meil on tehnoloogia ja kui kellegi läks midagi üle karbi või ei midagi tahaks veel kuulata, siis YouTubeist ja meie websiteilt saab seda uuesti vaadata ja näha. Aga lähme nüüd teadetega. Tegelikult seal on meil veel palve soovide karp, et kellegi on vaja palve soove, aga need on juba siia ette toodud, et võib kiiresti veel siia tuua, et siis me natuks aja pärast palvetame. Meil on ka armulaud pärast tulemas. Aga meie tavapärased teated on need, et meeste hommikud on teisipäeviti kell 6.30, Zoomis kell 7 ja see nädal on vist ma saan aru 8. sünnipäev, et suurem tähistamine. Nii et kõik mehed siis on tere tulnud ja oodatud sellega ühinema. Auväärsetele kolmapäeviti algusega kell 10.30, naistele neljapäeviti hommikul algusega kell 7. Järgmine pühapäev on meil jumalateenistus kell 11 ja jutlustab Mart Metsala, aga ülejäänd vist teenistused on kõik meil puhkusel. Noortekas ja pühapäevakool hetkel naudivad suve, nii palju kui seda on siin vahepeal. Ja siis 21.07 meil küll slaidile, nüüd tuli esile ka, on koguduste vaheline just teenistus, nagu Külvi siin ennem juba mainis, kus saame kokku ja vaatame, mis Jumal teeb ja seal mingit agendat ei ole, et saate sellega ühineda kell 18.00. Tahad veel midagi lisada selle? Okei, iga üks toob midagi. Vaimselt. Võite ka saia ka võibolla tuua pärast jagada, aga ma arvan, et oodatakse ikkagi seda, mis Jumal teeb. Nii, lähme nüüd sünnipäevalaste juurde, et neid on meil täna kolm sel nädalal. Teisel juulil Kaupo Mägi, kolmandal Kuldar Lember ja kuuendal Timo Lillep. Järgmisel nädalal tähistavad sünnipäeva Sune Reinbold Teema, 11. siis Mailis Lepp, 13. Mia Kukk. Nii, ma arvan, et nüüd oleks aeg korjanduseks. Et palun ülistajad võibolla tulevad siin, mängivad, laulavad või mis iganes neil südames on, aga kõik ülejäänud siis võivad panna ja meil on QR-kood ka, et saate sellega annetada või siis hakkavad karbid ka siin liikuma ja on ka terminal, et saab kaardiga maksta. Sa tood pimedusse valgus sinu käe, lootus on, taastad südame, mis murtub. Suur oled sa, sinu vaim meie see. Me kiidame sind, kiidame sind sinu vaim meie sees. Nüüd me kiidame Issand üksnes sind. Suur oled sa. Sinu käes elu on. Sa tood pimedusse valgus sinu käes, lootus on, taastad südame, mis murtub.
Nüüd on meil aeg võtta palvesoovid ette, palvetada palverekikute eest. Ja siin üks sõde vist tuli ennem Külviga rääkima ütlema, et tal selg valutab Martiniga. Et äkki tuled siia ette, et me kohe palvetame su eest ka, kui sa oled veel siin kuskil, et ma nüüd nime kahjuks ei tea. Võtame siis palvetame selja pärast ennem, et Martin. Kallis, ma tänan sind, et su vägi on siin paigas ise. Ja me võime ka kogutsena kokku hoida, isa, et kui meil on mured, et me tuntaks, et me oleme selline kogudus, kes üksteisest hoolime, isa. Ma tänan, et ja sina hoolid meist, et sina oled meie selja taga. Ja ma tänan, et su tervendab vägi võib langeda õe peal, isa. Ma tänan, et sina annad imelise jõu ja tervendab vägi puudutab seda selga just nüüd, isa. Ja ma tänan, et oorala kandelele see ja sa võtad kõik koormad oma kanda, isa. Ja ma tänan sulle võtnud või ma ainult uskuda, et sina teed, isa. Sa oled imede Jumal ja me täname selle terve selja eest, isa.
Ja me täname, et sellest võib saada selline lugu, et õde käib rõõmu võisetega ringi, ütleb, et Jumal, sina seda oled teinud ja teid seda teistele veel ja võiad ka ühe käsi, isa. Et kui tema teiste ees palvetab, siis teised hakkavad ka terveks saama. Isa, ma tänan selle eest, et su vägi teeb head tööd, isa. Rokandele, kerele, see valuli ja muredel koormatel on mingid meelevalda õe elus. Tänu selle eest. Amen. Veel edaspidigi. Ma tänan see eilse päeva eest, kui ma käisin väljas, ma vaatasin nii ilus ilm, et anna mulle teada, millal ma välja lähen, sest vihma kogu aeg sajab ju ja vihma varju mina kanda ei saa. Ja sellepärast mul käin keppiga. Ja istun väljas ja ootan bussi ja taevas on nii ilus ja kiidan taeva isa ja korraga vaatan, tumedad pilved tulevad. Ja südames natuke kerge värin on sees, aga ma ütlesin, taeva isa, sina näed, et mina ei saa vihmavarju ju kanda ja vihmapilved tulevad seal sünged ja aga sina oled öelnud oma sõnas, et sina ei jää kunagi hiljaks ja korraga nurga tagant tulebki minu buss. Sellepärast natuke hakkas juba tiputama, aga tema ei jäänud hiljaks ja ma ei saingi ilusti bussi. Tänu Jumalale! Amen! Jumal hoolitseb kõige pisemateski asjades. Aga võtame nüüd palvesoovid ja võtame palverätikud äkki Martin Kutsingas. Kallis isa, me toome sinu ette kõik need palvesoovid. Nad on, me nimetame küll salajasteks, aga sinu eest ei ole mitte midagi salajast. Ja nii nagu sa ütledki, et tegelikult et kõik salajased asjad tulevad avalikult ette. Me palumegi isa, et kõik need vastused tuleksid avalikult inimestele, et nad saaksid tunnistada ja kiita sinu nime. Et sina oled vägev, et sina hoolid kõige pisematest asjades ja kõige suurtemates asjades, mis on võibolla elusurma küsimus ja me ei teagi, mis siin on. Aga sina tead ja sinu väelt on see kõik ja me palumegi sinu abi ja lahendus taevast kõikidesse nendesse olukordadesse. Jeesuse nimel. Kallis, ma tänan iga inimese ees, kes neid palveretikud on lõiganud, isa neid käsi, kes on neid lõiganud, kes käsine, kes on toonud need siia, isa, me palume, et sinu vägi võib langeda nende peale, isa, et inimesed, kes võtavad need, et nad võivad olla nagu kõrbes kalad, isa, ja sinu vägi tuleb nagu veena, et imeteolised, et kus on haigused, et seal hakkab nüüd tervis voolama, rakarale kande, lahendused hakkavad tulema, isa, ma tänan selle eest, isa, et see on nagu usuretik, et me võtame selle, et sinu vägi võib tulla meie elu üle ja valitseda, isa. Ja ma palun iga inimese eest, kes võtab see rätti, kui viib teisele inimesele. Ma tänan selle eest õnnista neid käsi, isa. Aamen. Aamen. Nii, nüüd võite korra istuda, et ma arvan, järgmiseks on meil leiva murdmine, et võibolla sätime selle laua siin. Ja aga nii kaua äkki ülistajad või saate instrumentaalselt siin vaikselt mängida. Et üldiselt võibolla kodukorrast ka, et me kõik tuleme siit keskelt ja lähme äärtest ja proovime olla vaikselt siin Jumala ees, et kui tuleb isu jutlustada, et siis palun mingi sinna kohvilaua poole, aga siin ees lihtsalt oleme lihtsalt vaikselt Jumale ees. Ja oluline on loomulikult see, et see laud on meil kõikidele avatud, kui su südame tunnistus on Jumale ees puhas ja sul leping Jumalaga olemas, see ei pea Nõmme koguduse liige olema või teistes kogudustes siia ka rahulikult tulla. Aga enne me võtame loomulikult siin aega palvetada ja õnnistada seda ja selle ajalgi sa võidki oma südame sirgeks seada, kui sul on midagi kripeldab, kas venna vastu või vennal on midagi sinu vastu, et tee Jumala asja ees kõik need asjad puhtaks ja siis saadki siia ette tulla.